Нохчийн стагана уггар мехала дерг иза шен сий, шен доьзал, шен даймохк ларбар ду. Адаман дахар жима волуш деха хетахь а, воккха хилча хаьа иза дукха сиха хаьхкина йоьдуш йолу говр санна дӀаэккхий, яхана хан гӀенах набарх санна чекхъяьлла хетало. Амма шераш дукха дӀаэхарх селхана санна хета 20, 30, 40 шо хьалха хилларг. Дуьсхьа эсехь хьуна мехала хилла хиламаш, дега Ӏийжамаш, хазахетарш, халахетарш. Вай таханлеран турпалхо ю Ахмаева Тумиша. Дуьнен чу яьлла 1924-чу шарахь, ТӀехьа-Мартан кӀоштара ВаларгтӀе олучу юьртахь. Кху шарахь цунна кхочу 102 шо. Яц и хан паргӀат меллаша доьду хи санна чекхъяьлла, Тумишина гина эшамаш, халонаш, харцонаш. Жима йолуш яьлла ненах, амма дехоша, дестечо ца дохийна иштта а доьхна долу дог. Мелхо а байшца шех ала дика дош дуьтуш, ларамца чекхъяьлла иза. Цу халчу заман чохь шен доьзал къест ца беш, цхьаьна мерза кхиийна. Цундела тахана а дуккха а шераш дӀаэхарх дагара ца долу Тумишина шеца дика хилар. Нана елла, со чӀогӀа дика леладора тхан дас дебажача. Сан нана кӀант веш елларх. Буьйсанна и гӀийла ю аьлла, со и ненаш яхана хьайера, Ӏуьйра дӀаяьлла аьлла, уьйтӀа межашка мотт йохьуш хьаеана. ТӀаккха кхоьссина и дӀаяхана доза оцу шена хьалха йолу, молуш йолу хи чай дуй, дукха ца яхара шен нанна тӀехь. Оцу дестечо дика а лелайора, ялийна йолчу. ЧӀогӀа дика яра дести, нана сан ярх. Да дика хуьлий, чекхдолчаьрга. Ден наний, ден да вадара. Тхойшинга, сойга, сан нана цхьа ваша виснера. Оха хӀума ца йича, хӀума юур яцара, тхан шайна юкъа ваха а дора тхо. Шен 17 шо долуш елира цӀера, кхечира марзхойн хӀусаме, цигахь езарца тӀе а лецира боккхачу доьзало. Амма и маьрша хаза хан дукха ца яххелира, марехь йолу шо кхачале дийзира шен махках яла. Салтий буй, чу оьху вайн. Сан цӀийнда учитель вара. Со кооперативный техникум яьккхинера. Оха яа хӀума юура, борщ еза, царна суп еза, царна нохчийн яа хӀума ца еза. ТӀаккха и хьаькамаш бу, оха буьтура тхайна. Тхан шуна хӀо алора бабас цара, къахеташ, гӀазкхий белахь а. ТӀаккха тхоьгахь озабезам чӀогӀа бора цара. Тхан керта марде ваша а, иза ша берш дӀабахийтира Сибрех. УьйтӀа автобус еш, йоккхий грузовой машинаш еш. А тхо дӀа ца дахийтира цара. ТӀаккха тхан марнана моьттура тхо дуьту, тхан марда вон велла дела. Цара тхо дика дӀабига гӀерташ хилла. Цара йоккха хӀур ван ялийна, тхан кузаш, юргӀанаш тӀе а доьттина, тхо дӀадигара. Царел лакхарчара тхо хай, ой, листе охьа а дегӀа. ДӀа а дахьийтира тхоьга Сибреха. Герга волчу леладо тхо кержача. Юха Павлодаре дисира тхо тӀаккха, дӀадигира тхо. Павлодарехь, дӀабакхаьчнехь, квартираш елира тхо, массарна а банех чекхдаьккхина. ТӀаккха цу квартирехь дика Ӏаш дара тхо. Массарна ло дуьллура, доккха. Тхан неӀ ю иштта мохь хьовзо, неӀ чӀогӀа меттиг юьтура. Сан хазенна ара а ненаш хьайоьллура. Тумишина Казахстанехь ца гина мацалла а, гӀолачу хьелашка нисбелла кхеран доьзал. ЦӀийнда хьехархо балха хӀоьттина хӀара столови чу. Шайна Дала делла долу рицкъ хаддаза кхачадира меттачу нахана, Дала кхеран куьйгашкахула дайтира дуккха а диканаш. Биъ исто беллара тхуна. И бен бийна, оха бакъ а бийна. Доккха боча корпус а йоьллина, ас метрашца хьаяьлли. Нахана чо пеш а ваш. ГӀийллаг вуза а веш хьи. Со тӀаккха столови чу балха яхара. Помповар олий цунах, накъосталла мечкан. ХӀара Илватерский тхан белой бара, оцара военный бара. Ацера яа ма йоӀара, ас цо хьаелла яа хӀумаш тхайн лура болчу гӀазкхий бераш дӀахьора ас, къахеташ да цӀахь воцуш, а тӀехь воцуш, къе яра йиъ бер. Сан бераш ма дац и жима. ТӀаккха иштта дика Ӏаш дара тхо цигахь, яана а, малара а шорта. Мецха ца гира суна, ас нах кхайбарх, сан цӀий дас кхайбарх. Хьо йоза хуьйча а пайда бац, хьо меца ца нисъеларх. Цигара тхо шийла яра, юха Алмате еара, йоӀ яра тхан марехь, Урус-Мартанехь, цхьаъ бен йоцу мареш. ТӀаккха цунна ма велли, кӀант веллича, ша хьаяьлла йиира Павлодаре, яло шийла яра. ТӀаккха тхан вайшимма ша дӀаваха воллера, тхан бабас элира, тхо а дика деза. Тхо военный цӀа оьхуш бара. Вагон тӀе а даьхна тхо, цу тӀера салташа, берий а хьош, иштта дика тхо хьадалийра вайна. Вайна кху чу да Алмата, Алмата хаза меттиг ма яра. ТӀаккха дика Ӏаш дара тхо цига. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀара учитель дӀаийцира. ХӀокху кехат даийтира валар тӀе. Тхо 5 шера стаж еара, иза тоьарх. Юха цигара болх беш дара тхо Жанашарехь. оцу чохь ца деш, Алматахь цигахь гӀолехь дара, цуьнан район яра иза. Сан йиша а, важа цхьаберш а бара маца Алматахь соьца. ТӀаккха цигахь Ӏачу хенахь тхуна болгарский мехкарий барийра балха, цига баьхкина бара. Уьш латтера тхоьца. Яа ма юуш. Дикачу балхахь бу, со а яра, царна яа ма дӀа а лора. Уйгурий бабуш, юй, цо берий хьожа сан хилча. Цигахь хьайн дех, ненах, йиш-вешех иштта Каргандехь бара уьш. Хаьарий шуна мичахь? Дера хаьа, телефон дӀай доьдура-кх. Ахьа ма боху хаарий. Нехча санна кӀалд я къа йой, и кӀалд йохьуьйтура оха, кхин хӀума йохьуьйтура оха царна. Уьш хала бохкура, со хала ца йолура. Массо а дика ма ца Ӏара Каргандехь. Алмата дика ма яра, дика меттиг ма яра и. Кхин мацалц Ӏежа яхӀузура вара цигахь. О, эцаш кертахь шай хӀума яра тхо, столовка, лимон, апорт. Тумин шина ворхӀ доьзалхо велла Дала, кхо кӀант, йиъ йоӀ. Церан аьтто бан гӀиртина да-нана шайн ницкъ ма-кхоччу, ишколехь хьехархо хилла волчу дас тӀетеӀийна хааршна, цул тӀаьхьа шайн дезаш долу дешар харжийтина. И говзалла шайна эшна а ца Ӏаш, вайн махкахь пайдехь хилла. Сан да молодой волуш, да велла цуьнан. ТӀаккха оцу нанас кхиош хилла и диъ бераш. Юха иштта, Серноводскехь йолу Асамбековский педучилище деша, иштта, так, сирота санна, ну, дӀаэцна цигахь. ГӀаш кху валар тӀера, оцу Серноводске кхаччалц гӀаш дӀавоьхуш хилла. Цуьнца ша муьртара а хилла. Мазаев вари вай цхьа. Цей цуьнан йиша Исит хилла, Дела, и, уьш цхьаьна деш известный боккхуш и. Цо дуьйцура тхуна. И вали даже, цуьнца деш а, цуьнан гергара Серноводскехь цу техникумехь дезаш дукхачу нехан. Ша валлалц гергарло лелийра цо цаьрца. Валар тӀехь как раз школа хьайиллина двухэтажный. ХӀокху ярташкахь ца хилла, ну, карта кхолар тӀехь йиллина кхин. Тхо бераш долчу хенахь Яндикот тара, Бум тара. Интернат йина. И бераш кхуза доьшуш бара уьш. ТӀаккха Казахстане дӀабоьлхуш, учитель волуш дӀавахана. ТӀаккха тхан дас глобус тӀеюьллуш хилла. Тхан ден-нанас глобус охьакхуссий, хьаьжкӀий кхуссий, и тӀекхуьссуш. ХӀокхеран офицераш хилла, цо олуш, цара гӀо а беш, самый последний бен хӀорш ара а ца бовла. ТӀаккха тӀаьхьара и кхин дан хӀума ца хилла, бабушка реза а хилла, и глобус тӀейиллина папас. Цига дӀа ма ваххана, хаза учитель болх бина цо. ТӀаккха иштта цхьа кхечу городе вахча уже, мамас ма бала, цига заводехь бригадир болх бина. Тхо Шаьмиртахь балхахь болуш цигахь Ларсанов вара-кх юьртда. Я кхузара Бекмурзаев дукхахь волуш вара и цигахь туьканахь болу. Юха тхо хабар дуьйцуш лаьтташ ду обедехь. ТӀаккха оцу Бекмурзаев дукхахь боху, хьалха Дели, шолгӀа хӀокху йоӀ дас лечар кӀелхьардехар. Муха бахара аьлча, шен деваша дӀавахара, сан шуна дан хӀума дац, шайн лаахь ирташ чу лелхаш ваьлла. ХӀокхуьнан дас дӀа а вигна, ша иштта, 7-8, не, или 13 дара бахара цо. Хьа а далийна, ша шен нанийн, папас лела а бина, юха ша балха вахийтар бахара. Иштта аьлла, цо дийцара-кх оцу нахана юкъахь кхо лаьтташ. Цхьа Зоя яхара-кх учитель. Кхин тхан саг хьехар. Аса Ставропольский технолог шайна производство ю ца масийттара болх бина ас. Воккхаволу кӀант Супьян жима волуш дуьйна гӀишлошъярхочун говзалла езаш, дагарца жӀойнца ловзар долуш кхиъна, воккха хилча академик Миллионщиков цӀарах йолчу Соьлжа-ГӀалин пачхьалкхан мехкадаьтта технически университет дешар чекхдаьккхина. Дуккха а пайдехь гӀишлош ечехь дакъа лаьцна. Ваша тхан чӀогӀа дика доьшуш вара, постоянно жӀов етташ хуьлура и. ТӀаккха хӀокхуьнан дас бобас олура: «ТӀаьхьарий хьох цхьа строитель хир волу, чё ты делал?» Он всегда. Юха нефтяной поступить дира цо. Дика чекхвелла, дика институт, дика чекхъяьккхира. Вечерний дешар, буьйсанна доьшура, дийнахь болх бора. Масийтта, СМУ-4 вари бекхан вара. Гайрбеков Руслан вара цигахь начальник. Цигара юха и Дом печати дуккха лаьттара йийна ца йолуш. Муьлхха тӀаьхьара цига вахийтара и начальник. Муьлхха Украине, Киеве вахана, точно и санна йолу здание Киеве йинера. Цигара и бух беана, цо чекхъяьккхара и здание. Жимахво Асланбекна бийзира и болх. Дуккха а вайн Нохчийчохь хаза йина лакхара Ӏалашонаш йолу мехала объекташ: Соьлжа-ГӀаларчу Минутка майданехь долу Нартол цӀа, Ахьмад-Хьаьжи Кадыров проспектехула гӀали юккъе воьдучу новкъахь ков санна лаьтташ долу Грозный молл, хӀинца еш йолу керла аэропорт, цигахь массанхьа дакъа лоцуш схьавогӀуш ву иза. Асланбекан белхан лакхара мах хадийра вайн мехкадас Рамзана Нохчийн Республикан хьакъ волу гӀишлошъярхо аьлла совгӀат даларца. Асланбек ваха лууш изначально сельское хозяйство бохуш вара. Ну, делахь Новочеркасске яьккхина. ХӀара тӀамо иштта арабехара уьш. Уренгой вахана, цигахь строительство. Юха кхуза Москва хьавеана, кхузахь болх бан волавелла, цигахь юккъе объекташ йира цо. Юха Нохчийчу хьавайтара и. Филиал МГУ йира цо. Орёле дӀавахийтинера и, тоже филиал московская, иштта и городок студенческий, я цигара кхуза еш аэропорте хьаваьллина. Юккъера кӀант СаӀид хаьржира ницкъаллин структураш, полковник дарже кхаьчнера иза. Цуьнан аьрха майра амал кхечу белхашкахь товр яцара. Ша дуьнен чохь йоккхучу ханна шегара гӀо оьшучунна букъ ца тухуш, дика накъост хилла чекхваьлла шен гергарчарна а, лулахошна а, юьртахошна а, накъосташна а. Къаьсттина тешаме накъост хилла дӀахӀоьттира вайн мехкадена Кадыров Рамзанна а. Ковид олучу уьнах ца велира СаӀид хьалха, цунах бахьана хӀоьттина вирзира Деле. Таханлерчу дийнахь кхеран урам СаӀид цӀарах бу. ШолгӀа ваша СаӀида, цо и Брянский школа яьккхина милици. Юха цӀа веанчул тӀаьхьа вай Ленинский РОВД бира цо болх. Юха вай университет яьккхира цо. Иштта юхара тӀемаш хӀумаш яьлча вай Ленинский вари, юха как представитель Адам Демирхановца. Вай цигахь бора цо, вай цаьрца а бора цо, и болх беш, иштта ковид хилча, валар нисделира цуьнан. Тхо массара накъост вара и дика. Цуьнга дӀааьлча ша дика, хӀара жимах верг иштта дика накъост. Юьртана, махкана пайде кӀант хилла дӀавахана ву тхан. Любой хьо ойла юкъехь, иштта и ца хоттуш, цхьа саг ца вуьсу, цо дина диканаш дуьйцуш, Делан Къуръан бакъ ма ду, цхьа дош и тоьшалле беккъа. Хьо миччахь веллахь, СаӀида и дира тхуна, цигахь и дира тхуна. Ша урам табайтара цо, сагӀа метте доккхура цо. Нахана тхуначул дика накъост вара. СаӀида Рамзан уллехь лела, Москва цуьнан представитель болх беш, полковник звание йолуш. ЧӀогӀа лаьара цунна до генерала дослужить дина пенси гӀур ву ша бохуш. Рицкъ ца хезча дан хӀума дац, иза ковид долчу хенахь велара. ВоккхагӀволу Супян дика кӀант вара, дика специалист вара, начальником участка, с прораба начал, да, начальником участка дӀавахара. Асланбек тоже самый по строительству дӀавахана, хаза волуш ву. Дегахьара, ненахьара хьан ма дой оха диканар. Ша могуш-йоккхучу хан чохь Тумишас говза лелийна юург. Кооперативный техникум чекхъяьккхина, цул тӀаьхьа столови чохь болх бина, дуккха а шерашкахь юург говза караерзийна лелла. Цундела хета йоккхачу стагана коьрта дерг жимачу зудчунна юург мерзаяр коьртачех цхьаъ. Несса ларамца хила везар, иштта кхиийна кхо шен доьзалш. Бод лелош меженехь Ӏеминера гӀазкхех суна, гӀазкхаш дай. Цара пирожкаш хӀун ю, цара картол чу йолла, йора ас иш, кӀал чу йолла. ЧӀепаг до пирожкаш йоккху вай, и йора ас. Ткъа дрожжи йора ас, хмель бохуш цхьа хӀума ю-кх, и хьа а йоккхий, и даккхий бепаш дора ас. Цхьа саг тӀехь тоьхна. А бод иштта хьалабоуьйту катки чохь. Ӏуьйранна чу, ялх болу чу уьллура ас, кӀирнах тоьара. Ас Ӏамийна гӀазкхех, гӀазкхаша лелорг. Со жима елахь а. Розалия сан дора тхан йоӀ. Ас повидлаш йора. Пирог я, пирожкаш я. Бо эча дуьллура ас. Литр луьйтура аса, аьчка луьйтура аса. Сан хӀума туькана чуьра дика хуьлура. ДӀа ца яга ца йора, цхьаволчу йогара. Бо эча дилла деза кхехкочу хенахь, малле гӀела йолчу хенахь. И тӀе а хьокхий, цхьаццана керта йоьдуш олу-кх баккхийчара. И хьан ма яра, я бераш бан хьега де волу, аса дӀа а лора массарна и повидло. И яхь болх ца лаьа, и гӀазкхаша яамчу еш бац вай кертара жижигаш до массарна нохчаша. Галнаш жижиг дан массеран дууш дерг. О, разобразие йорташ гӀала тӀаьхьийна дела. Массо а хӀуманал зубдерна оьшург хӀун дай? Яам яр ду. Главный декъ ду яам яр. Массо а хӀуманал. Хьан яам ян хьуна ца хилча пайда бац, хьан дешарх. ХӀинца еана ду, жима ду дуй тхан? Оцо дика ду, хила яц, оьзда а ю. ДӀайоьдуш хьуна тӀе йогӀу, оба а йоккху, марша а йоккху. ХӀокху чохь проверка а йо, чан хьан йоьду суна. Ӏуьйранца прощать до, оцу кӀант яьннинарг. Иза доьшуш ю, иза студент ю. ТӀаккха бан яхам йогӀу цуьнга ишколе, кхужа йолуш ю иза. Тхуна-м дукха а еза, хаза а ю. Несаш дукха хила мегар дац. Хезна дуьйцу дешнаш даха. Хьайна йоӀ араяьккхича хала хетий хьуна? Иштта хала хета. И да-нанас хала хиъна ю хьуна йоӀ, йоӀ тергана елла оцу чохь молла олу. Олий? Тилт ас ладоьгӀна цаьрга. Ас эр дац йоӀе хӀума а. Диканиг бен, суна дукха еза-кх. Суна дика а ю-кх. ВорхӀ доьзалхочух кхоъ воцуш ву дуьненахь, шина кӀентан а, цхьана йоӀан а дахаран некъаш хаьдда а Дала яздинчу хенан чохь, церан шел хьалха кхалхар ца лало нене, амма Делан кхел ю лелаш ерг. ВорхӀ бер ду-кх сан. ХӀинца кхоъ делла, диъ долуш ду. Кхо йоӀ, цхьа кӀант. И хьалаваьлча вай военный вара, хӀокху хьаькам вара Москва. Кхузара цӀа веана вара иза. Йо, юха вуьйцуш. Цу дийнахь кхетта цунна, цӀа тавина цара. И цӀа вогӀу бохуш Ӏаш ву со, марха дац, кӀира бен доцуш вахана вуй, яа мала ша хьаяа хӀума эца а ваьлла соьга. Ша гӀала тӀехь ахь кхуза хьан вогӀур, Москва ахь хьан вогӀур иза. ЦӀа валийра цунна чӀогӀа. Иштта. А йоӀ хӀара даим гӀала тӀехь йина, тхоьца ца Ӏара. Важа цхьаъ тӀемартан тӀехь Ӏаш яра, важа валатӀийчу наха маре хьера гӀала тӀехь Ӏаш яра, елларг. ХӀинца Ӏаш бу цуьнан доьзалш. Виъ кӀантий цхьа йоӀ ду цуьнан. Таханлерчу дийнахь Тумиша шен доьзалера хаддаза болчу безамца, дозаллица, шатайпа ларамца еха. Кхунна 16 берийн бер ду, церан 46 доьзалхо ву, ткъа цул сов Дала гайти кхозлагӀа тӀаьхье а. Таханлерчу дийнахь кхунна Ӏуналла до доьзало, берийн бераша. ЙоӀаре хьовса, боьӀ йоӀаре хьовса. Ша и дерг лета, даа, мала, ша ерг. Сан кӀант дика кӀант ву, дика. Доккхачу гӀуллакхехь ву, хӀума а ца оьшуьйту. Мартан дӀаьлча и Зарем боху йоӀ юй. ЧӀогӀа хьекъал долуш юй, кӀант еча кӀант ву, йоӀ еча йоӀ йолуш, и вара ца хецош. Оцо лелош доху цо. ХӀуманаш-м кхо юьту бакъдерг дийцича. И тухо хьокху, тӀе а кхо юху. Шен-шен хенахь оцу йоӀий, нанасий кхо кхаа мухӀар лелош юху со. Несачка кхаа ца кхочуьйту цо, сан мехкарг веви. КӀант вахьаш, Ӏуьйра хьалагӀоттуш, хьалагӀаьттина, сан мел олу мотт ву цо. Ӏуьйра воьду ишан хьаькамалла дела. Ӏуьйра вор даьлча. Со сема юьхьан са ма гатъяхьа, некъ дика хуьлда, Дала маьрша гӀойла, дӀа а ца войта. Ахь телефон ма тухал истаьлча. Цо хьан тухар, хӀун деш Ӏаш ду со олий. Более старший Зоя а цуьнца, доьзал Москвахь бу цуьнан, кӀант, йоӀ. Тхайн кхаьллаьлча, тхо кхуза схьадоху. Ца даха, телефон тоьхна чехка а даьлла дохку. Шуна доккха хӀума хета? Дела дохьа хета. Вообще аьлча, ша верг цец ма ву, ирс яа, ирс, ну, например, сан 72 шо ду, со лоькхучун 77 ду, вукхун 81 ду. Цхьа берт ду-кх иштта нана йисар, тхо-м даккхий де, дала хьекъал ду, хьекъалан гала а ца яьлла. Наб де эшча, дахьа гӀо а ду. Нана доккха хӀума ду-кх хьанна, мелла воккхавелахь нана еза кхоьллина ю-кх. Кху кертахь хьалха Ӏийна бертахь ларамца кхаа ден доьзалш хӀинца а шайн дайша лелийна ламасташ ца дохош еха кхеран тӀаьхьенаш. Кхо ваша Ӏийна кху кертахь цхьана хенахь, тӀаккха кхо шийтта Ӏийна, хӀинца кхо мехкаш Ӏаш ву. Шадолу бер массо а Ӏа дийша дой. Тхан кхинош хӀун дора, буьйса гӀапа кхехкайора, цхьа цӀеро цӀекар тоьуш, уьш кхехкаш, буьйса хабарш дуьйцу Ӏаркъа дуккха а. Берта Ӏийна, чӀогӀа берта Ӏийна. Къийса хӀума дацара. Бераш дика воспитать дира. Дас, нанас, Тумис. Грамотный бара, дешна а бара. Воккхавега строевой нефтяной институт яьккхина вара. Жимавега Брянское медицинское училище яьккхина вара. Асланбек тоже строительный яьккхина вара. Хаза дика грамотно воспитать бира. Отец строгий вара, гӀу ца луьйлуьйтара доьзал. Тумиша прямой йолуш, строгий йолуш, боевой яра тхан. Буьрканах ловзуш а, кӀорма дика хӀотта дӀаяккха буьрка. Всё равно ловзам ловзар тхан, дура тхан ловза, самукъадалар царна. Иштта дика хаза бертахь цхьа хьалкхиира. То, и тхан ерш, сан нана, Тумиша, вукхера нана, уьш хӀора суьйранна оцу хӀума алара, шайн кеса ховша охьахуьлуш, шайн хӀума кхоьруш, чӀогӀа барт болуш Ӏара. Иштта дика ирсе дахар хилар. Церан иштта тхайнаг чекхделар, хӀинца ерш кегийнаш бу продолжить до бийш. Тхан нана 104 шо долуш дӀаяхана иштта ерш. Шиъ яра тхан долгожитель. Иштта дукха яц дӀаяхана, цхьа шо ду тхан нана дӀаяхана иштта. Иштта дӀадаьхкира. Хаза бертахь цхьаьна. Тумиш хьехар до хӀинца, хӀинца со пенси ван, пенси ван, и дакъа хӀинца хьехар до. Ца веача хенахь до, до. Хьо гучувалаза ву, воккхаве, хьо ву, хьо мичахь лелаш волу, гӀап, топ олу, цхьа боевой тон къамел до. Сих-сиха гулло Тумиш йолчехь. Йина де даздеш я марха дош къаьстина вовшахкхета массо а гергарнаш, амма йоккхачу стеган тӀаьхь-тӀаьхьа тохар санна самукъа ца долу, могашалла а эшна йогӀу, гӀонаш гина, даиман шен доьзална гатдина са хӀинца мелхо сов даьлла. Массо а шарахь даздина, аса кху шарахь даздойтур дац. ХӀунда? Са ца къийла, сан кӀант вац цу юкъахь. Ва вочу даздина жима волчо. Цо Ӏаш волчу кӀентан кӀанта даздина. Торт яхьий, цара пирожнаш яхьий. Зезагийн букеташ дара, сан дехьий сехьа аьлча, массо а метте. Цара аса хӀун до? Цхьа ког кача вара Ӏаш. Са къийлачу хенахь бен дала ца дора. И хьоьга хатта а ца хоттура. Цхьана кӀант шениг хьахӀотто, вукху, вукху. Царна юкъахь Ӏаш валара со. Со дӀаяьлча, сайн кӀант, эрна вуьш сан, и цхьа кӀант дагахь вахна суна. Мехкарий шаьш хӀунда ца дохку боху кхара. Доккхуш лелийна суна цо дагахь долуш хӀума дац. И ша висина де. Нисвелла ши ваша цуьнан дӀаваьлла дела. Тхан нанас олу-кх, хьалха тхо ворхӀ долуш, ворхӀ лерг диллина Ӏаш ша олий. ХӀинца хӀун хуьлу те олий, шу дагахь дохкуш ша буьйсанна Ӏуьллучу хенахь олий. Старший цхьа цӀеххьана араваьллачарна, университет гена воцуш Ӏаш вара, цӀеххьана кетӀаеллачарна. Тхан иштта, тхан семья юй, цхьа давленица, сан да, нана, и давленица. Ден ваша иштта давление лазарш долуш, иштта цӀеххьана велира тхан ваша. Ас шолгӀаниг цу ковидах и йиша, иштта лазар кхеттелира, лахалло. И чӀогӀа Дала собар делла-кх цунна. Цу хӀинца бен цунах маьӀна ца дина аьлла хета-кх суна. Хьалха катта иштта хуьлура, хӀинца дуй цо любой хабарца. ХӀинца больше переживать де олий хета-кх суна цо. Дала дуьнен чохь елла хан еха хилла Тумишин, амма цу хан чохь ша лелийна некъан дохко яла меттиг ца битина тхан турпалхочо. Уггаре хьалха адамаллица, къинхетамца, шен доьзална а, шен гергарчарна а, лулахошна а хьалха долу декхарш хила ма-деззара чекхдаьхна аьлла хета йоккхачу стагана. Дала динчун со реза ю-кх, цхьана хӀуманна дохко ца яьлла. Яа а хилла, мала а хилла, меца хан ца еана суна. Нах мецалучу хенахь оха дӀа а луш буза вора-кх. Тхайн чу мел веанарг. Шаьш дӀабоьлхуш дӀа а хьора цара, тхан дечиг хьора шайна кхин тилла. ТӀаьхьа ма далла олий, хӀетта дечиг дагу хан яха Павлодарехь. ЦӀа диц ца ло цунна. Валла ца лакха. Тхан нанас тхуна ца оьшшехь, тхан лулахо месашна, и хударш, овсянкаш туда-сюда хуьлий, балха йиса, царна елла хьаяхьара-кх царна дӀаелла. Къа хеташ цара, месашнаш болушехь. Хала нохчашна дийца хӀунда дуьйцура? Нохчий массарна яа ма лочу веачунна. Тхо тхайн зарплатеха, тхайн балха тӀехь сискал йоцуш Ӏийна-кх. Дахарехь коьртаниг адам хилла вахар ду, Дала бохучу некъа тӀера гал ца волуш, оьздангалла, эхь-бехк, воккхачуьнца ларам бар, хьанал къахьегар, нахаца дика хилар коьрта амалш йолуш, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьенна юьхькӀам болуш дахар дуьтуш, шех яккха йисинчу дикачу цӀарца.